wa huffatin nar bisyahawat. Adapun neraka ini dikelilingi oleh sesuatu yang mengundang hawa nafsu, yang mudah, senang, menarik, seronok, ya kan? Sementara untuk mendapatkan syurga cabarannya adalah berat. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kita teruskan dalam tafsir surat Taha ayat yang ke 74. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ مَنْ تَزَكَّى. Kata-kata yang masih disampaikan oleh mereka para penyihir yang beriman kepada Nabi Musa alaihissalam setelah Nabi Musa menzahirkan mukjizah tongkat yang berubah menjadi ular dan menelan tali yang telah dilemparkan oleh para penyihir. Disitulah para penyihir tadi melihat kebenaran dan beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Firaun mengancam kepada para penyihir akan tindakan mereka beriman kepada Nabi Musa, mengancam untuk dibunuh, mengancam untuk disakiti sebelum dibunuh dengan dipotong tangannya, kakinya dan diletakkan di atas atau disalib sebelum dibunuh atau setelah dibunuh. Ianya adalah merupakan satu peringatan dan ancaman yang dahsyat daripada Firaun kepada para penyihir. Namun iman bila mana menyatu di dalam hati dan sanubari seseorang, maka tidaklah dapat dikalahkan manisnya iman dengan pahitnya atau sakitnya seksaan. Oleh sebab yang demikian dikatakan di dalam sifat-sifat kitab-kitab yang terdahulu dalam dialog antara Hercules dengan Abu Sufyan, ketika ditanya oleh Hercules kepada Abu Sufyan, adakah pengikut Muhammad ini ada yang keluar daripada agama Muhammad setelah beriman? Kata Abu Sufyan, tidak ada. Kata Hercules mengatakan demikian, orang bila mana iman masuk ke dalam hati seseorang tak akan pun keluar daripada hatinya, menggambarkan bagaimana keadaan umat-umat yang terdahulu sebelum Rasulullah yang beriman kepada Nabi yang diutus oleh Allah. Kalau iman menyatu dalam hati dan sanubarinya, maka tak akan melepaskan atau dilepaskan iman tersebut. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memastikan kepada para sahabat bagaimana kekuatan iman itu bila menyatu dalam hati dan sanubari. Satu hari baginda Rasulullah berbaring di bawah Ka'bah atau bernaung daripada bayangan Ka'bah, lalu didatangi oleh salah seorang sahabat Nabi. Katanya, ya Rasulullah, ala tadullaha alaihim, wahai Rasulullah, kenapa kamu tidak mendoakan kebinasaan untuk orang-orang Quraisy ini yang mengganggu, yang menyakiti, yang menyeksa, menghalang dakwah Nabi? Maka baginda Rasulullah ditanya demikian, kenapa kamu tidak doakan kebinasaan untuk mereka? Supaya kita belajar di dalam kita berdakwah, dalam kita menyampaikan kebenaran, jangan mudah untuk mendoakan kebinasaan hatta kepada orang yang tidak beriman kepada ajaran yang kita bawa. Kita memerlukan mereka itu, kita lebih memerlukan kepada mereka beriman dan mendapat rahmat dan boleh masuk syurga berbandingkan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita segera minta doa bala turun kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana kita akan meletakkan rahmat kita kepada mereka supaya mendapatkan hidayah?
Maka Nabi menegur kepada sahabat tadi yang datang meminta agar supaya diturunkan bala. Nabi bangkit daripada pembaringannya dan mengatakan, sesungguhnya umat sebelum kamu itu diseksa, yakni orang beriman daripada umat sebelum kamu diseksa oleh para penguasa sehingga diletakkan gergaji di atas kepala itu dibelah menjadi dua. Mereka tidak keluar daripada imannya kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun dibelah menjadi dua tubuh badannya. Hakadha baginda menggap walakinnakum akan tetapi kamu ini tastajilun, tergesa-gesa, yakni dalam hal kononnya nak menegakkan kebenaran namun tak mahu ada cabaran. Ini kan agamanya Tuhan, ini kan agamanya Allah. Jadi tak boleh ada cabaran, tak boleh ada kesukaran. Karena kita memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam memperjuangkan agama ini tak ada cabaran, orang yang berhak dapat itu adalah para nabi dan juga para rasul, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ala rasihim. Akan tetapi para nabi dan para rasul lah yang paling banyak berhadapan dengan cabaran. Ini menunjukkan bahwasanya huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis syahawat. Syurga ini dikelilingi dengan sesuatu yang mencabar, yang menguji, yang sukar. Wa huffatin nar bisyahawat. Adapun neraka ini dikelilingi oleh sesuatu yang mengundang hawa nafsu, yang mudah, senang, menarik, seronok, ya kan? Sementara untuk mendapatkan syurga cabarannya adalah berat. Faham tak? Hakada seorang bernama Muslim Al-Khawlani, ketika salah seorang ditangkap oleh Musailamatul Kadzab, ketika ditanya oleh salah seorang sahabat Nabi, ditangkap oleh Musailamatul Kadzab. La ahad as-sahabah اللي يده ورجله. Musailamatul Kadzab ada menangkap salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu diikat oleh Musailamatul Kadzab. Ditanya oleh Musailamatul Kadzab, "Atashhad an la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah?" Kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah? Katanya, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah. Kemudian Musailamatul Kadzab tanya balik, "Atashhad an la ilaha illallah wa anni Rasulullah?" Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya adalah Rasulullah? Yakni Musailamatul Kadzab. Kata sahabat tadi mengatakan, la asma', aku tak dengar apa engkau cakap, katanya. Kemudian dipotong tangannya sebelah kanan. Kemudian ditanya balik soalan yang sama, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Dengan asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah? Adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku, yakni Musailamatul Kadzab, Rasulullah? Katanya, aku tak dengar apa engkau cakap. Dipotong tangan sebelah kiri. Ditanya soalan yang keempat, jawabannya yang sama, potong kaki sebelah kanan. Ditanya soalan yang keempat, dia jawab yang sama, dipotong kaki sebelah kiri sebelum akhirnya dibunuh. Namun tak berganjak daripada imannya kepada Allah dalam mempertahankan iman walaupun apapun cabarannya. Demikian mereka para penyihir ketika dikatakan oleh Fir'aun, katanya, fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, aku potong tangan dan juga kaki kamu dengan bersilang, wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, aku letakkan kamu salib di atas pokok korma, wala ta'lamunna ayyuna syaddu adzaban wa abqa, supaya kamu tahu siapa yang lebih kuat. Demikian ancaman Fir'aun. Mereka para penyihir mengatakan, lan nu'thiraka ala ma ja'ana minal bayyinat, kami tak akan ikut apa engkau ancam kepada kami setelah kebenaran datang kepada kami. Kata para penyihir, faqdhi ma anta qad, engkau nak buat apa silahkan, terpulang kepada engkau. Innama taqdhil hayatad dunya, sesungguhnya engkau beri hukuman kepada kami hanya di dunia saja, selepasnya di akhirat bukan engkau punya kuasa untuk menentukan. Inna amanna bi rabbina, kita sudah beriman kepada Tuhan kami, liyaghfir lana, untuk Tuhan kami mengampunkan kami khatayana, wa ma akrahtana alaihi minas sihr, daripada kesilapan yang kami lakukan dan juga apa yang engkau telah suruh kami berbuat sihir, kami mohon ampun akan kesilapan-kesilapan tadi. Wallahu khairun wa abqa, sesungguhnya Allah itu lebih baik apa yang disediakan oleh Allah, wa abqa, dan lebih kekal.